Salut! Aujourd'hui, je vous montre comment j'ai fait ce visuel avec Photoshop en quelques minutes. Mais avant, likez, partagez la vidéo parce que ça m'aide beaucoup et abonnez-vous si ce n'est pas encore fait. J'ai d'abord créé un fond gris dégradé, blanc au milieu et un peu gris sur les côtés. Ensuite, un rectangle ou plutôt deux aux couleurs du maillot du joueur. Rien de compliqué. Dans ce cas, j'ai piqué la couleur directement sur le maillot du joueur pour que tous les éléments du visuel soient en harmonie. Ensuite, j'ai arrondi le bord du rectangle. Puis je l'ai dupliqué en faisant CTRL-J et je l'ai mis en dessous du premier. Maintenant, pour que le deuxième rectangle soit visible, j'ai noirci le rouge puis je l'ai décalé un peu sur les côtés. CTRL-T pour activer les transformations manuelles. J'ai pu modifier la forme du rectangle à ma guise avec l'option distorsion. Je voulais un effet de grain. Je pourrais télécharger directement sur Google ou un autre site, mais flemme, donc je l'ai fait moi-même. Pour le faire, c'est très simple. J'ai créé un nouveau calque que j'ai rempli de 50% de gris. Puis je l'ai converti en objet dynamique. Je suis ensuite allé dans Filtre, puis Bruit et ajout de bruit. C'est pas fini. J'ai mis tout le calque en incrustation. Maintenant, place aux images du joueur. Personnellement, pour les visuels à 3 images, je mets toujours une plus grande que les autres, puis une seconde plutôt moyenne et la troisième plus petite. Esthétiquement, c'est mieux. Après, ça dépend aussi de ce que tu veux faire. Bon, laissez-moi placer les 3 images et on se retrouve après. Ah oui, si vous vous demandez comment je traite les images, j'ai déjà fait une vidéo. Je mettrai le lien dans la description, même si bientôt, je ferai une autre vidéo mieux détaillée. Et n'hésitez pas à me suivre sur Instagram. Ça m'aide énormément. Maintenant, pour faire la transition entre les joueurs et le fond, j'ai créé un fond blanc. Puis, j'ai inversé le masque. Opacité du pinceau, 100%, flux 10%. Je vais pouvoir peindre entre les joueurs et le fond pour créer un léger effet de glow. J'utilise souvent cette méthode. Ça apporte plus d'éléments dans le visuel et ça met plus en valeur les images du joueur. Je vais maintenant ajouter cette étoile que j'ai trouvée sur le net en tapant 3D Outline Star. Ah oui, dans le graphisme sportif, faut avoir quelques notions en anglais pour trouver de bons accessoires.
Je vais le laisser en noir, parce que ça correspond aux couleurs des bandes sur le maillot. On va pas le laisser comme ça. Je vais aller dans Filtre, Flou, puis Flou directionnel. J'ajuste l'effet et je clique sur OK. On va maintenant dupliquer notre étoile et le mettre en bas à gauche, juste derrière le troisième image. On va encore le dupliquer et le mettre en bas à droite et réduire un peu la taille. Revenons sur l'image avec le ballon. Pour faire plus réaliste, je vais lui créer une ombre. Je vais donc créer un nouveau calque que je vais nommer ombre. Je vais prendre mon pinceau et mettre le flux aux environs de 60%. Ensuite, je vais l'aplatir et je vais commencer par peindre. Puis le flux à 20% pour peindre une deuxième fois, mais en plus grand. Maintenant, j'ai besoin d'un endroit où mettre le numéro du joueur. Je vais donc créer un rectangle ici, que je vais remplir de rouge foncé pour pouvoir le différencier du fond déjà rouge. Ensuite, je vais le dégrader. Pour aucune raison en fait. Juste, je trouve plus beau. Le police de caractère que j'ai utilisé sur ce visuel s'appelle Cinzel. Vous pouvez le trouver gratuitement sur le net. Oui, le petit rond aussi, c'est pour rendre beau. Moi, j'aime bien. On va après créer un autre rectangle, mais cette fois-ci pour écrire le nom du joueur. She galvanized me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill again, loving for another day. She satisfied me, gave me what I want, just what we need, never too far away, loving for another day. But she asked for something more. She asked for, yeah, she asked
Je vais ensuite emporter le logo de Manchester United et le mettre en jaune. Yeah, she asked for something beautiful. She mystifies me. Tell me what I did wrong, I plead. Je vais réutiliser le même logo pour créer un autre fond. Idée que je vais abandonner un peu plus tard. Ça saturait un peu le visuel à mon avis et c'était pas si beau que ça. She asked for something more. She asked for, yeah, she asked for something beautiful. Something beautiful. Yeah, she asked for something beautiful. She asked for, yeah, she asked for, she asked for. Pour donner plus de visibilité à notre rectangle, j'ai mis un effet d'ombre, très facile à faire. Vous avez juste à vous rendre dans Options de fusion et un peu plus en bas, ombre. I don't wanna see you. I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel alright. I don't wanna just forgive you. I just wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up. Yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you, I'm gonna be the one for another one. Hey you, maybe then you'll know that I was never one. I don't wanna see you. I don't wanna fear you tonight. You don't wanna know me. You just wanna make sure you're right. I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna Là, j'ai voulu juste noircir un peu le côté du rectangle en fond. feel you tonight. Rien de fou. Got me. Got me. Can I hear you? Pour mettre un peu plus de lumière sur l'image avec le ballon, je vais créer un effet de glow comme je l'ai fait avec les autres. Ça marche à chaque fois. Can I hear you? I don't wanna call you. I don't wanna know what you think. Pour ajouter quelques derniers éléments à notre visuel, j'ai créé quelques rectangles aux couleurs du maillot, que j'ai placés sur les côtés. I don't wanna just forget you, but I wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up. Yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you, I could become the one for another one. Hey you, maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. I don't wanna fear you tonight. Got me. Quelques ronds vides aussi, au contour en traits décalés. Après quelques petits ajustements, voici le résultat final. J'espère que vous avez aimé la vidéo, surtout le nouveau format. Je suis pas trop doué pour les explications. Dites-moi en commentaire ce que vous en pensez et ce que vous voulez pour la prochaine vidéo. D'ici là, portez-vous bien. Feel alright.